Sabah karanlık, akşam karanlık. Kışın dengeleri biraz bozuluyor. Selamünaleyküm. Elimizde böyle bir iş var bugün. Bunu işlemeye şu geriden başlayacağım. Şu faturayı, şu iç faturayı dış çapı işleyeceğim. Daha sonra ön taraftan deliğini işleyeceğim. Şuradaki açıları yapıp bitireceğim. Beraber izleyelim. Önce bir deliğimizi delelim. O zamana kadar da hava aydınlanır. Sabah olmasına rağmen hava karanlık oluyor. Sanki akşam bıraktığımız gibi her şey. İnsanın psikolojisi bozuluyor. Zaten zorla geliyoruz işe. Su ilave ediyoruz, deliyoruz. Tamam. Geldik. Kaba bir delik. Şimdi deliğimizi deldik. Sırada ben şu dış çapıyla şuradaki faturayı işleyeceğim. Öyle devam edeceğiz işte. Onları işlemek için bir tane W var. Dış çapları bu W ile işleyeceğim. Şundan da bu DNMG, o içteki faturayı gireceğim. Bu da delik kateri. İç çap işlemek için. 3 tane kateri bağladım. Devrim de 500'de bu arada. Yeni başlayanların fazla yüksek devir kullanmamasını tavsiye ederim ellere alışana kadar. Şimdi dış çapımızı işleyeceğiz. Dış çapı işlerkenki ilerleme ile yüzeyi işlerken ilerleme farklı. Hızlandırmamız gerekiyor yüzeyi işlerken. Şimdi biraz daha yüksek ilerlemeye aldım yüzeyi silerken. Devirle ilerlemeyi tutturursanız yüzey güzel çıkar. Tabii elmasın da etkisi var, malzemenin de etkisi var. Yüzeyimizde zikri faturaya gireceğiz. Gene bu katerle pahlarını kıralım. GNMG sağ yanına da iç faturaya gireceğiz. İlerlemeyi düşürüp iç çapımızı ile işleyelim.
Malzemenin arka tarafıyla dış çapı, iç çapı bitti. İkinci işlemde görüşmek ümidiyle. Şimdi resmin bu ön tarafını yapacağız. Orada 2 tane açı var. Onları ben şuradakini kopyalama yöntemiyle yapacağım. Daha önce açıyı girdik. Ona göre kater ayarladım. Kopyaladım. Öyle devam edeceğim. Artık bu taraftan tam boya tamamlıyor. Bu malzememizin tam boyu. Şimdi o açılı faturayı gireceğiz. Açımızı giriyoruz, şu katerle kopyaladık. Şimdi üstteki açımızı giriyoruz. Bu tarafın işlemi de tamam. Bir sonraki videoda inşallah görüşürüz.